Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, sugeng dalu para penggemar setia Santri Jawa. Malam hari ini kita berada di rumah Ustadz Fakih. Kita akan ngobrol-ngobrol, kita akan meminta wejangan dari beliau. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Beliaunya sudah bersama kita pada malam ini. Jadi nanti kita akan bertanya-tanya langsung untuk mewakili penggemar setia Santri Jawa di rumah. Assalamualaikum Pak Ustadz. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kalau niki saged panggih kalian jenengan, niki konco-konco saking Santri Jawa nyuwun wejangan saking jenengan ngoten Pak Ustadz. Tentang kehidupan sehari-hari niku sing sae tes pundi, beragama sing sae niku tes pundi ngoten Pak Ustadz. Oh. Ngapunten sak derenge ngrepoti. Nggih. Waktune dalu niki ngoten Pak Ustadz. Nggih, sedaya niku pancen wonten cacakane nggih. Nek cara filosofi kehidupan, nek cara santri, iman, percaya ten Kanjeng Nabi. Saene des pundi? Nek cara pertanyaane ngoten. Mula Kanjeng Nabi niku nate ndhawuhne kirang langkung ngeten. Khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia terbaik itu dinilai dari apanya? Yaitu sisi manfaatnya. Jadi manusia terbaik itu yang paling memberi kontribusi kemanfaatan untuk orang lain. Kenapa kok sedemikian detailnya Nabi memberikan bimbingan pada kita? Karena sebenarnya kita menyembah Allah. Allah itu tak butuh sesembahan. Tak butuh disembah oleh kita. Sebenarnya. Karena tanpa kita sembah Allah itu sudah Tuhan. Akan tetapi yang sebenarnya membutuhkan itu ya yang sesama toh. Dan Allah lebih mencintai orang yang nilai manfaatnya itu lebih banyak untuk sesama. Tapi perlu digarisbawahi, rata-rata orang yang mampu memberi manfaat untuk sesama itu orang yang rata-rata sudah lulus hubungan tentang dirinya, antara dirinya dan Tuhannya. Itu. Nah, soal bagaimana caranya itu Nabi Muhammad mencontohkan. Ulama kita, sesepuh kita sudah menteladankan. Khususnya bagi mereka tokoh-tokoh bangsawan yang merilis setelah kemerdekaan itu, yang merilis undang-undang itu sebenarnya adalah bagaimana seseorang itu untuk menemukan dirinya menjadi manusia yang baik, bermanfaat, sekaligus dicintai oleh Tuhannya. Maka kalau diingat, landasan dasar negara kita Pancasila, sila pertama itu ketuhanan. Bukan kemanusiaan yang adil dan beradab. Itu sudah yang kedua. Karena bagaimanapun yang disebutkan pertama dalam hal kewajiban sebagai manusia itu adalah mengenal Tuhannya dulu, mengenal penciptanya. Kalau belum mengenal penciptanya, terus ingin memberi manfaat pada sesama ciptaan, itu rasanya terlalu banyak kekecewaan. Kalau masih manusia biasa, kalau masih umumnya manusia, ya punya sifat manusiawi, dan masih umumnya ya, orang yang masih punya sifat manusiawi itu kan mudah kecewa, mudah putus asa. Cara Jawa wong kene ngono,
gampang mutung. Nah niku. Maka kalau kehidupan terbaik itu kita tinggal menengok siapa sih teladan kita. Seperti apa sih manfaat. Maka kalau kita buka kurikulum kehidupan, lihatlah siapa yang paling disenangi orang, ya mereka yang paling memberi manfaat. Selain itu, biasanya selain memberi manfaat, mereka tidak banyak madorot. Artinya tidak banyak memberi beban pada kita. Andai kata seimbang piye Ustaz? Lah iki. Biasanya ana wong kuwi imbang. Lomane mbek nyelatunane kuwi imbang. Lah ngene iki kadang-kadang sing dieling wong iku nyelatunane. Ya walaupun enggak menafikan wong kuwi nek bar dikeki senajan bar dicelatu, ya sik dadi iling-ilinge. Tapi kuwi wis dadi sifat umume manungsa. Mangkane rata-rata nek kepengin dadi angfa'uhum linnas, iku landasan dasare kudu krana Allah. Nek urung krana Allah, alah dikeki diapiki kok gatelati, wis gak taek-taekan. Iso ngomong ngono dalam hati. Mungkin kasare nek ono alah moh. Utawa nek nolak halus, ketoke halus, tapi asline moh. Niku ya iso. Lah mergo apa? Ya urung krana Allah. Nek urung krana Allah pisan, pindho, ping telu mesti mutung. Niku rata-rata. Maka kalau ingin menjadi orang baik, selesaikan dulu hubungan baikmu dengan Allah. Ono hadis kursi menyatakan sopo-sopo. Nah, itu makalah ulama ten ngene kitab. Nah, ribat ngeten. Kirang luwih ngeten. Sopo-sopo sing ngapiki hubungan antarane dekne karo pangerane. Muklo pangerane bakal ngapikno hubungane antarane deke karo sesama makhluk. Artinya iki mafhum mukhalafah, maksudnya arti kebalikane. Wong kuwi nek hubungane wis apik mbek pangeran, gampang apik mbek wong liyan. Karek diwalik meneh, wong kuwi nek hubungane mbek pangerane elek, kira-kira dhewe. Wong mbek pangerane lho sing disembah, sing nyiptakno, sing ngekeki nikmat bendina kok elek. Lah kira-kira mbek wong, halah wis rata-rata ya sangel ape dadi wong apik mbek wong. Lah niku wis tolok ukur. Niku yang pertama piye-piye wong. Lah jadilah orang yang mempunyai manfaat untuk orang lain. Tidak harus mengkiblat mencontoh orang lain, tidak harus. Tetap orang itu akan langgeng itu karena jadi diri sendiri, tapi ingat diri sendiri yang seperti apa? Fitrahnya masing-masing itu setelah apa? Selesai hubungan dengan ketuhanan. Mula ngajine iku tauhide, tasawufe, fikih iku kudu ditambahi ben ora ngawur. Engko nek wis ngakekat ngakekaten ku ya bahaya. Engko nek fikih kefikihan keng medeni wong kaya kabeh-kabeh haram kabeh-kabeh nek ora kena. Lah kaya ngono iku kudu ana keseimbangan. Fikih wis bener, tauhide wis apik, engko tasawuf kurang iku kadang-kadang ya kurang adab, kurang apik. Mula kesempurnaan tiga disiplin ilmu penting dalam agama Islam dipelajari. Saliyane kuwi melajari apa? Melajari tentang keadaan, situasi lingkungan. Setelah sampean menguasai 3 disiplin ilmu penting itu, maka sampean harus menguasai di mana sampean berada. Kula nate dipeseni guru kula niku nek meseni lucu. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Artinya apa? Ning ndi wae sampean manggon, hormatilah tempat-tempat adat istiadat di situ. Nah, arti langit dijunjung, sampean gak harus kumo luhur, ndekte ngajari sing piye, tapi iso berbaur, tapi mengarahkan kepada yang terbaik selain sampean memberi kontribusi yang terbaik. Niku nek cara saene berhubungan dalam kehidupan. Sampun wonten pertanyaan itu monggo. Jadi untuk mengamalkan agama secara baik di masyarakat itu Pak Ustaz. Yeah. Itu baiknya kita belajar mulainya itu dari mana? Dari mengenal Tuhan dulu atau mengenal sesama manusia dulu atau seperti apa Pak Ustaz? Ya, kembali kepada kaidah sabda Nabi,
bahwasanya awwal wajibin alal insan ma'rifatul illah bistikon, atau dalam kata lain bil yakin. Kewajiban pertama sebagai manusia. Nah, ketika kita kan manusia, nah, ini manusia dulu. Sampai ketika menjadi seorang manusia, maka Anda sudah dibebani, pertama kewajibanmu adalah mengenal siapa penciptamu. Kalau sudah mengenal penciptamu, baru engkau diperintah apa, engkau dituntut apa, dan engkau mendapatkan upah, bonus, gaji, nek cara kiyo fahala atau sawab, atau hal-hal yang dijanjikan nanti di akhirat, di kehidupan setelah itu. Setelah mengenal Tuhan, pasti engkau mengenal cara atau sebuah perintah atau larangan apa saja. Nah, isi perintah dan larangan itu pasti terkait dengan sesama manusia. Lantas dari mana Pak Ustadz kita mengenal Tuhan? Tuhan kita mengutus seorang Rasul. Wah, ramenangi Pak Ustadz zaman biyen. Rasul diwarisi oleh para ulama, al-ulama warasatul anbiya. Kalau mau tahu ulama ini ulama sing temenan, opo KW, opo asal-asalan, maka ada yang dibuat mencocokkan. Apa itu? Yang dibuat mencocokkan adalah satu Quran dan hadis. Kalau tindakan, kalau ucapan, wejangan sesuai dengan arahan Quran dan hadis, atau kata lain tidak menyimpang, ya berarti itulah konsep kita mengenal Tuhan kita. Nah, ajaran dalam Al-Quran dan hadis itu meliputi segala sisi. Sisi ketauhidan, pengenalan tentang Tuhan, sisi muamalah, bagaimana cara kita mengenal, berinteraksi atau berhubungan dengan Tuhan, plus cara kita bermuamalah dengan sesama makhluk, sesama manusia. Maka jawabannya mengenal manusia, tetangga, konco dhisik apa mengenal Tuhan. Sebenarnya saing berkait. Karena apa? Jika engkau ingin mengenal Tuhanmu, maka jawaban atau yang menjadi dalil sifat adanya Tuhanmu adalah alam semesta, termasuk tonggomu iku ya alam. Artinya jika kau ingin melihat Tuhanmu, ya, dalam apa hal, itu salah satunya adalah dengan mengenal manusia. Nah, manusia yang seperti apa dulu yang paling menunjukkan? Itu sebenarnya dalam kitab tasawuf itu adalah para wali, orang-orang yang mewarisi sifat, karakter, keilmuan, kejiwaan Nabi Muhammad. Itu sebenarnya mereka. Lah, yang seperti ini memang tidak mudah ditemukan dalam kebijakan, apalagi dalam petunjuk pengetahuan. Iku juga angger wong, maksudnya ngaten. Jadi nek kula ki ambak ngarani bagaimana untuk menjadi manusia yang paling bermanfaat dan mengatur apa, tetap balik kepada kaidah yang pertama diwajibkan itu mengenal Tuhan. Setelah mengenal Tuhan sebenarnya merentek. Ngaten. Makanya Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah pencipta langit dan bumi dan apapun makhluk jenisnya itu yang ada di antara langit dan bumi, yang baik itu malaikat, manusia, jin atau hewan, tumbuhan, binatang, itu sebenarnya Allah penciptanya. Ketika sampean melihat semua ciptaan ini dan hatimu teringat ini ciptaan Allah. Nah, ini engkau masuk pada ranah tauhid yang pertama, sifat wujud Allah sang pencipta. Nah, dari situ sampean bisa menghormati Tuhanmu. Nek awor uwong, nek kumpul uwong, ora gampang nyalahno, mbiji utawa ngarani elek, ngeklaim ra bener. Eling megonan wong iki sing gawe pangeranku. Lah mosok iya kok tak arani.
Aku kuwatir kuwi ngarani sikae aku diuring-uring wek pangeranku. Wong padha-padha sepadha-padha titah. Iku ora gampang ngono. Mergo apa? Ndiring tauhid. Nggih, eling-eling. Ndiring iki ketakabutan mau. Mula nek sampean iku mengenal Allah plus semua sifatnya, mengenal Allah plus semua ciptaannya, insya Allah bisa berinteraksi dengan baik. Nah, ketika bisa berinteraksi dengan baik, kok landasane tauhid, ikulah sing dimaksud khairun nas anfa'uhum linnas. Nek urung ngono biasane, niki biasane. Wong iki akeh ngekeki wong, loman lah loman mbek wong. Jebule kepengin dipilih. Kuwi kan iso. Ya akeh contone. Loman mbek wong, mergo donyane kepengin nambah akeh. Loman mbek wong, apik mbek wong, mergo dhek sungkan nek sampe diarani medhit. Iku bagian-bagian sifat nafsu sing model kaya ngoten. Dan sing kaya ngoten niku belum kemurnian. Walaupun mereka punya manfaat, tapi ono sledere. Lah iki biasane sik ono sledere. Nah iya Kang, kowe iki lho wis tak kei dhuwit, butuh apa-apa wis tak turuti, tak bantu, tak ewangi. Nah sampean lho kok mentolo tenan lagi. Rata-rata wong ngundat-ngundat iku ketika dekne ora didukung, ora dibela, ora diewangi nalika dekne butuh. Lah iku manusiawi. Mula nek iku krana Allah. Mergo dekne landasan tauhid wis bener, tasawuf wis bener, secara hukum fikih wis bener, wis apik. Insyaallah umpama dekne loman ngapiki wong iku landasane krana Allah. Ngaten. Niku sak pengetahuan kula, uji cobane kula ngoten. Kathik kula niki umpama lho niki. Wong jenenge wong ya biasa to. Budal ngewangi wong sayan. Mergo tangga utawa disambat, dijaluki ewang, utawa mergo wonge gelek berjasa. Ujung-ujunge nalika budal iku tengah-tengah penggawean urung tutuk wis mikir, "Wih, ngene iki ya. Gek meng budal krana sungkan, teko kene dong-dongane wonge ya biasa-biasa, enggak ana respon piye-piye." Lah iki sering kali patah di tengah jalan hanya karena salah niatan. Nah, salah niatan iku apa? Salah niatan iku muga tau kita lagi kelalen, ketilep rata-rata. Niku wis kula neliti bolak-balik nguji coba. Kula damel mal praktek ya Mbak niku kepengin mbuktekno ilmu-ilmu yang tertera dalam kitab. Niku mergo napa? Wong ku ora iso murni nek ora mau proses. Ngoten. Nggih, monggo nek niku sak mampu kula ngoten. Panjenengan ngoten.